Tamoidu yam kanwale nang heart taga nung leirangado male nang Nuksibada thamoi sengdaba noi khara leibasina isam chamjaba akosu yauna loina sendare phare mayam asina si wajagarsin sari bani sakhusa duga lai khorambadaga niriba bor adudi mapu ibungo nadi yektana puchinu sana lehenbiu gaina borga niriba nine sari bani sakhusa duga hairuragadi huirongda puchinu sangani Nupi chenbada khara yenga senjak yenghaudradi yummingkon punamak paijakini naba ibo phagi tawbanida pakhin chendawni kaino ai sel paigera pairoigera wajaudi adum ngangni manipur se noina leige harbasu aina suyon yoloi phare mayam asisu asi wajakarsin isa thagale haigatra gyan tabagi hiramdadi akhoisu lekai gi masa masu warakpada akhoigi mingpalaga waraknaribani adusu ngauchanabada jondei nangnabu helena Onthokpanida itaw nangi laibakse nangi damakta nupi amata nangi oyu haina tamamdra mal sum khalaga yengo nangai na pairiba mobile ase maraba yamna tiba mobile haibadu oire ngai haktam bu pothaba sangjara maroma phare mayam asisu asi ojagarsin